Tu lavarropas, Patrick, hace esto. Bueno, ya la conocen esta, Te recomiendo le hagas un service. Por arriba, la jabonera, por delante y por detrás, tenés todo tornillería Phillips, vas sacando todos los Phillips que ves y llega un momento en el que podés sacar la tapa por completo. Una vez que sacaste eso, tenés lo que son los contrapesos con tubo de 13, retirás todo para atrás y ya tenés la parte del frente liberada. Bueno, después tenés que retirar los amortiguadores, es un sistema parecido al de los Drean que te mostré en un reel anterior. Retirás el contrapeso también de la parte de arriba, retiras el motor y ya está listo para salir para adelante con sus respectivos resortes, que yo lo saco y lo llevo con la mano, o puedes hacerlo como quieras. Dale like y seguime, que en unos días subo la parte 2.